harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahAku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun. Selamat hari Minggu, Madihita Amang Inang. Adorak stapuk ke park minggu ta sadarion, martang yang nahoho mahita. Amin. Tapuji matuhata, marende mahita sia buku ede nomor 17 ayat sada sahatro di ayat dulu. Puji
hite goarni debata ama, dohot goarni anaknya Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni ton di porbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Sai pabotohonon mudo tu aahu dalan hangoluan, gok dolas ni roha di adopan ni bohim, akka hasudungan ni roha do di siamunmu saleleng ni lelengna. Haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan Yesus Kristus, hodo panodang nasitong, namandodangi ganup jol mana di portibion, sordakon mabohim tuhami, jala parbadiai marohanami, asa hutadahami dalan hangoluan marhitesiani, sai rajai mahami, asa unang madip milhami sian dalan nasitongi, ale Tuhan Jehovah, patok tong marohanami marhapor siaon tuho, marhite-hite tod di perbadia. Amin. Tabegema patik ni debata di minggu tasadirion, ima dan yenet sian Matius 10 sada ayat 20 sia, songonon manidok disi. Jakon hamu ma augaku, marguru mahamu tuau, aina labok doau, jalana serep marroha, asa dapotan hasonangan tondimuna. Rap mangidogogo mahita, lau mangulahon nahom bartu patik nai. Ale Tuhan debata, sai para gugui mahami, mangulahon nahom bartu patikmi. Amin. Oh
pati madosata dijuluni di bata mertangi hang mahita. Ale amanami jala di bata nami na di benua gijang. Para gogo na sahatu dosan pardenggan basa doho. Jala rodi saleleng-leleng da doa sini roham. Sai marpamu hati maroham di hajahaton nami. Jala sai unang beingot akka dosa nami. Ayo jot dohami mardosa maredopoko. Jala jot do sungguli hami rimasmu marhite sian pangalosyon nami dihatam. Ale Tuhan Jehovah, sayunang paingot-ingot panghalasyon nami. Unang alang asini roham, sayurupi mahami ho ale Tuhan debata, hatuaon nami. Palua hami, jala sesa dosa nami. Allah ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga di debata taringotu sahstan di dosata. Songonon dohatani Tuhan Yesus, Roma hamu tuau, hamu akalado jajalana sorat, upasonang pehamu. Buat hamu maagau kutuhamu, guruhon hamu masianau, aina labok doahu jalana serep maroha, asadapotan hasonangan tondimuna, ay labok doa aku jalaneang, dohot nahu paporsaton, hasangapon mani debata na digijang. Amin. Aja hama epistel di minggu tasadarion imana dienet sian sada Korintus sada ayat 26 sahat tutul puluh sada marsikat soring mahita majaha. Berek kamu ma akadongan pajeun nadihamu. Dak piga hamu nabisuk mangihut sibuk. Dak piga nagogo. Dak piga nasangapsian. Akkana teuk di Portibion jalana Marlea dipilit debata. Tung si suada ido asa suada hononna naung jok hian. Asaunang mani
mamardok pon debata. Alai sian ibana do ubahena di bagasan Kristus Yesus hamu. Ai ibana do gabi habisuhon di hita, sian debata dohot hati goran, dohot habadiaon, dohot haluaon. Asasaw ang tersurati, nanay ngamuji irina, mga saong tuani ibana ngamuji. Songoni masahatna, martua dohalak na ubigi hatani debata, jalan na upiopsa. Amin. Tidakon maha porsiautai, songon nahitan tidakon nidongata saha porsiaon di sandok portibion, rap mahita mandok. Au porsia di depata Jehoba, ido ama pragogo na suhatu dosan, na tumo palangit dohotanoon. Au porsia di Yesus Kristus, anak di depata Jehoba na susadai, ima tinubuhon di si Maria, nagabe-gabe siaton di porbadia, andorang sabubuhan, ido tuhata, na tumaon na bernit, di pangun menisilatus, na matetar pajal di bana di hau pinor silang, na tuat tubano turu ding ditanom, na mulak mangulu di hari patoluhon, na manaik susurgo, lauhun lutu siang mendepata Jehoba, amanai paragogo na suhatu dosani, disimai bana, paimulak sutanoon, mangu humialak na mangolu dohot na mate. Au porsia di tonde porbadia, jala adong sarhuruye na badia, huria topan hila Kristen akan abadia, dohot hasani dosa, dohot hatai na mandok, mulak mangolu sugut daging halak naong mate, dohot hangoluan na surasuda. Amin.
Shalom. Tikting di Huriatta HKBP Rawamangun, Minggu 20 sia Januari 2020 tolu. Partangiangan Week, Rabu sada Februari 2020 tolu, pukul 10 sia WIB maringanan di gereja Patupautama Pamuhaini Partangiangan Week di tahun 2020 toluon. Marhite tatap muka dohot live streaming. Sude ruas ni Huriatta Asaria ma mandohoti Partangiangani, jala markor ma akapunguan kategorial ni Huriatta. Tuna mangihut Partangiangan Week patupautama dibagas ni ruas di Week tabe ganup ari Rabu dohot ari Kamis. Asa sude mahita mangarade tu Partangiangani, jadwal Partangiangan di Week asa dipasahat matu sekretaris gereja. Partangiangan keluarga Parhalado, Selasa 30 Januari 2020 tolu, pukul 10 WIB patupautama Partangiangan Parhalado Partohonan, dohot keluarga di gereja. Sude Parhalado Partohonan rap dohot keluarga asa mandohoti Partangiangani, jala tepat waktu. Ibadah kesehatian Ina Gloria, Sabtu 4 Februari 2020 tolu, pukul sia WIB di Patupa do ibadah kesehatian Ina Gloria HKBP Rawamangun. Maringanan di bumi perkemahan Cibubur, sude Ina Gloria diundang asa mandohoti ibadai. Pandidian Nabadia, Minggu 5 Februari 2020 tolu, di Parmingguan pukul 10 WIB di Patupa Huriatta do Pandidian Nabadia Tudak Danak. Ruas ni Huriatta nanaing mabuan dak dana manjalo pandidian asa Roma mendaftar jala marguru di gereja hari Jumat 3 Februari 2020 tolu, pukul 10.30. Jala dibuan masurat pengantar sian situawik, fotokopi akte kelahiran, dan dohot kartu keluarga Huria. Aksi donor darah, Minggu 5 Februari 2020 tolu, pukul sia WIB maringanan di ruang Timoteus dohot Lukas di Patupa do donor darah, akka syarat dohot hatotuan boimat dijaha di harotas tikting. Tikting naing marbagas, tikting parjolo naing manjalo pasu-pasu parbagason ma Weli Simanjunta ST, ruas ni HKBP Sangata Resort Sangata, Kalimantan Timur, anak ni Amata Manahan Simanjuntak, tubuh ni Inata Ruslan Boru Saragi, dohot Orwana, Dr. Gigi Yesi Anita Boru Sianipar, ruas ni HKBP Resort Rawamangun, Wek Kayu Putih Kafling Polri, Boruni Amata, Insinyur James Arifin Sianipar MM, tubuh ni Inata, Sintua Suryati Maria Boruna Pitupulu SKM, Pamasu-masuon hari Sabtu 10 sada Februari 2020 tolu di gereja HKBP Sangata, Resort Sangata, Kaltim. Tikting parjolo dohot paduahon, naing majalo pasu-pasu parbagason ma, Tupal Henrico Hasudungan Siahaan, ruas ni HKBP Rawamangun, Wek Penggilingan, anak ni Amata Dr. Monang Siahaan, tubuh ni Inata Olti Farida Boru Napitupulu, dohot Orwana Dita Monika Sari Boru Marpau, ruas ni HKBP Prumnas 2 Bekasi, Boru ni Amata Pesta Marpau, tubuh ni Inata Rumondang Boru Sijabat. Pamasu-masuon hari Sabtu 4 Februari 2020 tolu, pukul sia WIB
di Gereja HKBP Rawamangun. Tuhan ma nama masu-masu nasida, gabe rumah tangga nadenggan di tonga-tongata, tarlu mobi di joloni tuhata. Tabahan namar sahid. George Sinaga, Wik Rawamangun Tegalan, dirawat di Rumah Sakit Hermina Kemayoran. Pelian dohot aka udut ni boa-boa, tajahama di harotas tikting, naung pinarade ni huriata. Di pasu-pasu debatama aka barita saha masa, dohot ulaun aka sipatu kota bahen sangap di guarna. Songoni matikting di huriata minggu sadarion. Mau lihat ya. Tuhan
Mapasonang marohata martangi yang mahita, dami ni debata na sumurung sian saluhut na roha. Imana mangaramoti ate-ate doho pikiran munabe. Di bagasan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Di hamua manami na namin ang dihita saluhut na horas madihita. Hata ni debata na mamakulingi hita di bagasan minggu tasadarion di minggu paupaton dung Epipanias ima natar surat di Job pidu 12 mamuka maisian ayat 10 tolu rodi ayat 25 Job pidu 12 ayat 10 tolu, rodi ayat 25, manang di hata Indonesia di dok Ayub. Ayub pasal 12 ayat 13 sampai ayat 25. Alai hujaha mamang inang di hata Batak, songonom mahata ni debatan natar surat isi. Habisuhon dohot hagogoon ni debata. Madapot di ibana habisuhon dohot hagogoon di ibana do panuturion dohot panibangon idama ibana mangarupakon gabe dambe dapot paulion ibana makurukon sada bawah gabe dangadong natuk paluahon idama ibana maniopi ay gabe marsik luhut nai. Ibana muse palukason gabe marbalik tanoon di bahen. Madapot di bana do hagogoon dohot hapatason. Guru di ibana jolma nalilu dohot na mga liluhot. Ibana manugihon aka panuturi hiratabat-taban jala mauto aka panguhumi di bahin. Ibana makarhari uhum roha-roha ni akaraja jala dihosor rate tugoting nasida. Ibana manugihon aka malim bahin tabat-taban. Jala ditinggak kotu tano hala na marhuaso. Ibana mangucat. Pamulungon sian hala na pirtahak. Jala dibuat panuturion sian halak na matua. Ibana mangusehon haleaon tuaka raja. Jala dipahodur hohos ni halak na bigu. Ibana papatarhon aka nabuni sian hahulumon. Jala dibuat do tu hatiuron linggoman ni hamatean. Ibana patibulhon aka bangso. Jala diago muse. Ibana pararaton aka bangso. Jala dipaudar muse. Ibana mangucat roha sian aka partogi ni bangso di tanoon. Jala dililuhon nasida di halongonan suada dalan. Jadi dadap-dadap nasida di hahulomon so marhati uron. Jala rabat-rabat nasida di bahen songon halak na mabuk. Ima saat na. Di hamua manami na namin ang dihita sa luhut na jok-jok do masaro tu pikiran manampat dohan ni jolma molo mardapot persoalan iralam mau todo ibana tidak halak. Ketika dalam kehidupan kita persoalan itu tidak kunjung selesai atau persoalan-persoalan itu selalu makin banyak muncul. Ada orang yang mengatakan, kok lu tambah bodoh ya? Itu aja nggak selesai.
Olo do tor dihakimi. Lamau to mahu puang. Oto mahu. Ibi rambui selisai honomu. Suku-sukun. Abang inang. Mulu adong persoalan di bagasan ngulutang. Lamau to do hita manang lampistar. Lamar roha. Lamar padbinotoan. Iya do. Lamau to do hita. Baru amang inang. Ketika persoalan itu datang ke dalam kehidupanmu. Apakah kamu makin berhikmat? Apakah kamu makin hebat? Apakah kamu makin mengerti arti daripada suatu kehidupan? Atau semakin naidokon lamau to? Wah, na dia do hitamang inang makin berhikmat. Boido masa di dua hali. Boido masa lamau to. So di boto manang aha laho di ulahun. So binoto manang aha naing bahenon tindakan-tindakan di situasi. Allah di bagasan nguluna dang marpangusadea tu di bata. Ketika hidup itu terpisah daripada Tuhan. Ketika hidup itu terpisah dari hubungan dan ibadah kepada Tuhan. Waktu menghadapi persoalan. Maka lamau to dotong. Ililuhon roha-rohana. Ililuhon pikiranna. Ililuhon nang suara-suara ni donganna. Alai molongolu nasai marpangusadeat tu debata. Ketika hidup itu bersandar kepada Tuhan, yakin kuasa Tuhan, yakin akan hikmat Tuhan. Dang na gabe mau tu ibana. Aiganup persoalan. Adong soluk habis taran di bait debata. Adong soluk habis suhon di bahen debata di bagasan muluta. Mari kita lihat persoalan hidup kita selalu aja tersembunyi di situ. Satu titik hikmat, satu titik pencerahan hati, suatu kepintaran ilahi yang diberikan kepada kita. Odo namasa ditiki si Job menghadapi persoalan. Mati anak konna, maguartana, ditadi kodonganna, inatana pe maburai, donganna pe maburai, dungi marsahib memuse pamatangna. Persoalan gak selesai. Tapi apa yang terjadi? Ayub semakin mengenal bagaimana Tuhan sangat mencintai dia. Sehingga ungkapan ini dikatakan ada 3 hal melalui firman Tuhan saat ini mengajak kita sebagaimana Ayub merasakan itu. Nabar jolo dirok habisuhon nasihat debatai, habisuhon naso terbatas, manang unlimited. Habisuhon nasihat debata, habisuhon naso terbatas. Idau tadi si molo halak napistar kecerdasan dapat diukur. Marhite akiu. Boido kurun kecerdasan ni halak. Walaupun sifata kecerdasan ni hobar tukuranna tidak menjamin. Habis tarap pe boido kurun. Ai molo ujian ya anak kota na diuji ma habis taranna.
dapat putet piga. Molo puten walu putet sia ibana baru A. Molo putet pitu ibana B. Molo putet 5 ibana aharu lokon atorasna. Molo ibere ko au na julu tu belia na au karejo. So sama majaha buku, hohoran majaha buku do, putemmu 5 muse. Ulu do songoni kan. Bapak dulu nggak pernah megang buku, nilai bapak 7. Pergi pagi sekolah, pulang sekolah kerja, sudah malam capek. Pagi-pagi kerja dulu baru pergi sekolah lagi. Dapat nilai 7. Kau pagi diberangkatkan dikasih sarapan enak-enak. Pulang sekolah diantar lagi les, sudah les, tapi nilaimu 5. Adong dosongoni? Abang inang? Jaka yanakon na SMP, SMA, mulai SD masih tingkat apanya itu masih turun itu, masih di bawah itu. SMP itu. Yang berko baba na julu, ini cuma disuruh belajar aja enggak ada. Kepintaran masih bisa diukur. Tapi saat ini kita disapa dengan firman Tuhan menyadarkan kita bahwa di dalam kehidupan kita Allah memiliki hikmat yang tidak terbatas melebihi segala bentuk yang ada di dunia ini. Karena itu mari kita sadari seperti di dalam Yakobus 1 ayat 5 dikatakan Ahmadidok di Yakobus 1 ayat 5. Amanginang takuboto kurang bisuk dohita manang nabisuk dohita di dok rohatta. Molo didok di dalam Yakobus 1 ayat 5. Ai molo adong di tonga-tonga muna nahurangan bisuk di pangidoma tu debata nabulus mangalehon di saluhut jala dang marpangea dungi lehonon nama tu ibana. Sekarang yang jadi pertanyaan, ketika kita menyadari, dung taboto habisuhon ni debata naso terbatas. Olo dohita mangido habisuhon. Olo dohita mangidon habisuhon di bagasan ngolutai maradopon aka persoalan ni ngolu. Molo-olo ikorrajumaddo nahurangan bisuk kita. Kita harus menyadari di dalam kehidupan kita apa yang ada dalam hidup kita tidak mampu menjawab segala persoalan dunia ini. Dang margogo nasa nadong di bagasa diri tahun mengalusi tantangan persoalan ningolu. Moloholan mangasahon hadiriota. Alai ikor rajumaddo di bagasan ngoluta nahurangan bisuk kita. Asa marhua, asa molo jolma nahurangan bisuk di patutoru madirina mangido tu debata. Ketika orang merasakan hidupnya kurang, maka dia akan merendahkan dirinya meminta kepada Tuhan. Dan ketika itu berhasil, maka
dia tidak memegahkan dirinya. Karena itu adalah pemberian Tuhan. Molobui pe tak selesai hon persoalan demi persoalan di nguluta. Ingot ma amang inang haanggi iboto nami. Dimulanai nahurangan bisuk doita. Alai ipalumehon debatado habisuhon nasian bana. Dia do habisuhon nasian debata. Ala saya jod do masa ayah dong do amang habisuhon ni portivi. Bisuk-bisuk ni portivi adong. Mari kita perbedakan mana sebenarnya hikmat Allah yang ilahi, mana sebenarnya hikmat duniawi. Mulut aja di Yakobus bidutolu ayat 10 pitu. Yakobus bidutolu ayat 10 pitu. Alai anggo habisuhon nasian gijangi. Sadok nabottor doi. Nabottor doi. Kudus. Olo mardame. Labok. Pangoloi ko asini roha parbue hadingganon dausian hagangguon nang pangicahion oma habisuhon nasian gijang alai jojo jolma terhubung terhubung ibana di bagasan nguluna diri punung ngamar bisuk ibana HP hauto dona masa isima di bagian padua honomma nanaing idauta hikmat dan kekuatan manusia habisuhon dohot hagogo oni jolma dang margunai dibadikon habisuhon dohot haguguon di debata. Dang margunai molo maribakon habisuhon nasiat debata. Jadi molo mampu pe adong sadahalak manengahot dirina membanggakan dirinya mengakui dia bisa. Sebenarnya pada dasarnya dia tidak mengenal dirinya. Mulut adok dang margunai maribakun nasiat debata ison tubuma nabarjolo. Halak nama ngokui haguguon habisuhon ni dirina dang margunai di jolo ni debata ima halak nama nada diri. Dia mengenal siapa dia. Di saat dia mengenal siapa dia di hadapan Tuhan, maka dia akan merendahkan dirinya. Lapaduahon. Dia tidak akan menyombongkan apa yang ada. Dan dihagijakon ahana adong di bagasan nguluna. Molo adope di leo debata. Ingot ma. Na di pasali debatado itu ho. Ketika di dalam hidup kita memiliki sesuatu, ingatlah Allah meminjamkan itu kepadamu dan Allah punya hak mengambil itu kapan saja. Songon si Jopi. Ayang go di pahumul-humul ibana do. Ibiring yanakon na nga belga, tilahawon ibana, tilahawon dung magudang yanakon na, habis mo sa artana, marsahit mo sa ibana, bada ritik nama, kau saya jauh-jauh,
Di saat anak kita mendahului kita saja, kadang-kadang ini udah mau putus tali 14-nya itu. Udah dekat-dekat ke sumber waras. Itu kan? Aneh ngeritik. Dang dope harta nasing. Alaha. Ala tarajumi milik tadui. Dak tarajumi marua. Nah dipasali debata. Kalau kita merasakan itu adalah titipan Tuhan dan Tuhan punya hak mengambil kapan saja, maka kita tahu saluhutna marhabatiatu debatado. Segala sesuatu itu harus kembali kepada. Karena itu unang tahagi jakon ale taingok mah. Na di pasali debatado molo sumuruk pe au saotik siakko na unggurang do di pasali debatatu au maribakot tuho ido rajumata. Manusia terbatas dalam segala hal. Molo idauta tumimpo dang adong gunani habisuho do hagugon debat jolma di jolo ni habisuho do hagugon ni debata ala jolmai terbatas tuh. Kemampuan ni hita jolma terbatas. Lama tua hita tahu tu tahun dilihat debata di bagasan ngoluta lamoru do HP. Ikora jumata padohan niak kanaposo amang inang dang naujui beho. Ate dang naujui beho. Jadi molo ringgas pe amata olahraga manang mardalan, manang menghidat-hidat na sesuatu, paingot inang, dang naujui beho. Molo ringgas pe inata nang mangula-ulaun na, paingot tamu amang, dang naujui be ibana. Ala saya jok-jok do lupa, diri pusongon haposon nai, dung badua. Perasaan hati, semangat dalam hati seperti waktu muda, tetapi fisiknya tidak memungkinkan lagi. Eolo do songoni, lupa diri kan, terdihidaton, mardorok mak, dan boy betigor, terdihidaton. Koyak otot mak, ape songon abitido, molo abit lam leleng disipan metep do, kaboto do metep, amanginang lapuhon, kulik-kulik taupe lapu kodon. Urang diripuhamu songon najulo kencang. 30 hari pe tu salon mengencangkan kulit tetap do lapu kon. Kita ada batasnya. Mulu ngambil tu ada pola saya ringgas pe tu salon. Naungi nama jabar ni. Atenong, pesudah kebeng na tu salon ni ate. Tong do na ngulihi ta. Lamulido alalam tabah hatuau. Di sini kita lihat. Hanya Allah yang mampu bisa melakukan yang luar biasa. Sian dapat dua honi, molo-malo pehita, adong hagogota, adong habisuhota, ingot mahola debatado na tukboy. Mangulahon.
Hola debatado na tuk boy patu pahon songona didok di son. Nampe panguhumi molo didok di bagasan hatan di debata sedarion adong do piga hali hata-hata ni panguhum taringot tu panguhum taringot tu raja taringot tu malim molo ni sulikit habisuon manang hikmat berasal dari kata hakam yang bisa juga hakam itu diartikan dengan hakim. Habisuhun berasal dari kata hakam. Hakam itu bisa diartikan dengan hakim. Tetapi tidak semua hakim menjadi orang yang berhakam. Namar bisu. Tidak semua orang yang menjadi hakim yang berhikmat. Tidak semua raja menjadi yang berhikmat. Tidak semua imam menjadi imam yang berhikmat. Isodo dipaingot. Tuk do debata mabalik ko ni. Ido ubena dipakulingi hita. Hola debata do datuk patu paho. Jala bui mabalikon partikian na so unei menjadi une di tikina songon si job. Une di tikina. Rencanaku rencana yang indah. Nah patoluhon marite hatan debata di jauh do hita unang pitor sogoro ham molo adong masalam molo adong siparuki lohonomu molo adong arsak ni roham. Ingot mah di bagasan paruki lomu di bagasan arsakmu suluk do disi habisuhon nasihat debata rohana patas mengadupi salutna. Kita diajak melalui hikmat ini ibarat seperti makan obat. Molo paet peubati unang pitur utahun. Ala di bagasan hapaeton nido adong hamalumon. Molo tonggido sada-sada si panganon unang pitor ocop. Ala di sido sahid buni. Hidup kita juga diingatkan melalui Ayub ini. Jangan langsung benci, jangan langsung menolak di dalam penderitaan yang kita hadapi. Tapi ingatlah, setiap penderitaan-penderitaan yang datang dalam hidup kita, parjolo sahali tadama di boto debatado namasa di bagasan ngolum nuai. Itu pertama kita harus yakin. Allah tahu apa yang terjadi dalam hidupmu saat ini. Kedua, Allah peduli akan hidupmu saat ini. Kalau itu permarosa hita, na peduli do debata. Ketiga, Allah tidak tinggal diam. Allah terlibat do debata. Diganuk persoalata. Molotuk pehita mangida hirana sai hohom debata. Allah bertindak bukan hanya langsung dia berkata, tetapi ingatlah Allah mampu bertindak melalui jalan-jalan di luar nalar pikiran kita. Bahkan melalui persoalan itu Allah bisa memberikan solusi dalam hidup kita. Atau idama amang debatatai haruan ni gogo dohot habisuhon atong molo tarajumi di bagasan nguluta
molo hurangan bisuk kita mengadopi akan nama sawon. Pangidoma habisuhon sian debata. Ingot ma Yakobus sada ayat dimanakin. Molo hurangan bisuk didok roham. Pangidoma tu Tuhan. Lehonon nado habisuhon. Marhite hamawolon natadopi. Tuhan Yesus, sumber kekuatan kita dan hikmat. Ibadah nama dongani kita. Amin. Martangnya kita. Debata para siroha perdenggan basa nahuso bahami di bagasan Kristus Yesus. Odo Tuhan haguguun di bagasan ngulu nami. Ngulu tu petar bahik kami sahat tutikion. Madalani hari-hari ni ngulu nami. Saluhut nadi pasali hodo tuhami. Asa pakeon nami partikian wain. Laho lam takas manadaho. Lam takas mangida hagugu odot habisuhon. Sai parbisuhi mahami Tuhan. Asa marroha napatasami di jolong. Nang marado pondongan kami. Pasu-pasu maruas ni huriam. Sian danak sekolah minggu remaja na puso. Dina mangalului parbinutuan nasida di parsikolan. Lehoma patas maroha. Lehoma habisuhon dohot habistaran. Oh ma Tuhan nama buhay roha ng pikiran nasida. Asa dapot nasa na pinarsita nasida. Pasu-pasu aka yanakon nami naung sun madalani parsikolaan na mga luli parkarejuan, sailehom matuhan parbinotoan, parkarejuan na totu na denggan hobar tu parbinotoan na adong di bana, sa Maria iya ibana. Pasu-pasu aka keluarga muda, naung marhot ribe, o matuhan na mga lehon, parbuin ni Bortian, di namanagam na sida di haruan, asusurang ni danak, bahem ma las rohani, ganup keluarga muda. Jalan mulu lunga di basa-basa uko danak, say parbisuhi ganup natoras. Lahu pagunang gudak kon hobartulomo ni roham. Pasu-pasu akamanami nanami. Dinamangula nasida di ganup ulaun nabi. Pasu-pasu matuhan ramoti. Lehon hasehaton do las ni roha. Molo tongon di bagasan asak. Si pikiran nasida. Hodo Tuhan nama dok. Hodo bona ni habisuhon. Parbisuki manasida. Alahura jumihami. Di tonga-tonga ni penderitaan. Di tonga-tonga ni parukil persoalan. Sai bunido di lehoko parbinotoan habisuhot tuhami. Asa marrohan apatasami. Pasu-pasu matuhan. Ruas ni huriam natongon di bagasan. Persahiton di bagas di rumah sakit manang di dia penasida nang di tonga-tonga di bagas joroon. Oh ma Tuhan nama jama nama ngalehon haisaron. Tarlumobi di Julius Ricardo Panjaitan mangatar tambunan Edison Hutapea Ani Lauri Borusi Manjuntak Gerhard Gurning Tumbur Firmanto Simanjuntak, Gimbal Doluk Saribu, Mirabel Boru Simanjuntak, Joanna Boru Simanjuntak, Jauti Siagian, Nyonya Tampu Bolon Sinta Boru Pangaribuan, Nyonya Batubara Boru Purba, Esther Tampu Bolon, Naomi Boru Tobing, Luhut Parlinggoman Napitupulu, Nyonya Tambunan Boru Tagaol, Sinang Situa Morita Boru Gultom, Perdinan Manurung, Nyonya Sihombing Boru Manurung, Nyonya Damanik Siti Nurlina Boru Manurung, MKM Sihombing,
Pantun Huta Barat, Golfrid Sinambela, Mang TP Nababan, Arnold Pribadi Barimbing, Dahlia Saryani Boru Manui Huruf, Nurmani Boru Sihombing, Samuel Lumbang Gaul, Gloria Boru Sinaga, Romi Hamonangan Samosir, Beni Daniel Marpaung, Amang Situa SP Utasoid, Las Maria Boru Panjaitan, Amang TP Simanjuntak, Inang Nyonya Tambunan Esterlina Boru Simanjuntak, Inang Nyonya Baster Manurung Boru Aruan, Amang Sintua Mulia Simanjuntak Maruhum Tambunan, Amang Sintua Daulat Sitompul, Inang Nyonya Sitohang Boru Tapubolon, Pesta Tapubolon, Inang Nyonya Tapubolon Boru Simanjuntak. Debata pardinggan bahasa na usobahami di bagasan Kristus Yesus. O man na manudukot tanganmu na badi marhiti asini roham. Mangalehon hahisaron tunasida. Jama jala pasu-pasu manasa ubat na pamangan na dipangan nasida. Jama jala pasu-pasu mapamatang nasida. Sadapotan hagogoon. O matuhan naman na parhona sa panahit ni pamatang pasu-pasu ng saluhod na ruas ni Huriam na matua lansia somarama somarina na dibagasan habaluon asa toktong dibagasa pangaramutiom muma akan natutuan nami dohon aka nahuhahulungi hami las maruhan nasida ay hodo na madungani nasida. Pasu-pasu nang salhut parhalado ni Huriam HKBP Rawamangunon. O manamadongani parhalado partohonan dohot naso partohonape. Asa marhubas di jolom. Marhite todim dohot haringgason na siyako. Nang parsauran nami pe Tuhan, pamujion nami. Sahat tuho matuhan. Pasikop mai jala parbadiai. Asa pulin gabi puji-pujian do parsobaon di jolom. Mangasahon Kristus Yesus. Amin. Mare de mahita sian bukede nomor 220 luhur papungu pilihan. Oh
Tapasa mapiliata tuarupan ni debata tapauduk maruhata martangi yang mahita. Ali debata amanami na di Banua Kijang. Odo haroroan ni saluhut silion lihun nading gandohot na sa ulibasa na mauliutus. Upasata mi masian na nilehumi tu hami pelean nami tu. Say jalo may gabe uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhaseak kami peleanon pati bulhon harajaonmu. Di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutada hami gudang ni silian lehon mi tu hami. Asalam girgir hami madok moliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alia manami na di Banua Kijang say pinarbadi amakuarmu. Say Roma haraja ommu. Say saud malomo ni roham di Banua Tongon songon na di Banua Kijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari. Se sama dosa nami songon panesanami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami tugihon tu pangucunan. Palua mahami sian pangagu. Jalo hamu mapasu-pasu sia tuhata mulak mahamu di bagasan dame dohot las niroha. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahu. Isodako Tuhan debata ma bohina tuho jala sima rohana midaho. Didopako Tuhan debata ma bohina tuho. Jala di parsaur rumah damina tu todim. Amin. Di hamu amanami inanami hanggi boto nama dohoti permingguan di gereja nang marhite live streaming kami sadok parhobas padita situa pemain musik pemandu lagu manang song leader dohok multimedia pasahato tuhita saluhutna. Selamat hari Minggu, Tuhan Yesus memberkati kita. Horas madihita.